Сунтаар дьоно куруутун кэһиилээх сылдьарбытын ордоробут. Бу сырыыга куорат олохтоохторугар биир дойдулаахтарбытыгар ырыа, үҥкүү, дьуохар, үрүҥ ас, эт бурдук ас кэһиилээх кэллибит. Суорат амсайа олоробут, уонна лэппиэскэ иһитибит кыратык. Уонна бу мин ийэм бэйэтэ Сунтаар Бүлүүчээн, ол иһин ити Бүлүүчээн бурдуга ыллым, амтаһыйаары. Бу куоракка олорбутум 14 сыл буолла. Оҕолор билиэт ылан онон аҕаллылар. Үчүгэй. Кими истиэххин баҕараҕын ырыаһыттартан? Отоварыларын билэбин бу. Реклама кэлбитин көрбүтүм. Онно бэһэ сразу бассааптаабытым, бассаабына көрсөммүт кэпсэппиппит, уонна билиэппит сразу ылбыппыт. Онно бүгүн кэллибит. Атабаардара чүөбэ кефир амсайан көрдүм, лэппиэскэм сайдыбыт, үчүгэй баайы. Аар тайга дьэ аарымалаах булчута манна кэлэн олоробун. Бу чтоб не быть голословным диэн это нууччалыы бу урукку сылдьыбыттарбыттан бу булугар көр. Ити улахан ырыаһыттары кытары бииргэ ылларга дьигинэ манна диэн эттэххэ бийэ дьол диэбит курдук. Все-таки бу дойдуга кэлэн ырыабыт дьоҥҥо-сэргэ тарҕатарбыттан мин лично бэйэм үөрэбин. Хахабыт сирин тэбэр сүрэҕэр кэлэн турар үчүгэй даҕаны уонна астык даҕаны. Биллэр ырыаһыттара кыттарлыыр эмиэ чиэс бочуот диэбит курдук. Сунтаартан Татыйыына бурдук, үрүҥ ас арааһын, тирэх сир аһыттан барыанньа эгэлгэтин, үлэ дьоно Станислав Семенов куораттан Алексей Герасимов бэйэ аһын, дьаархаттар эт арыы хамаҕатык атыылаатылар. Онтон иккис мэндиэмэҥҥэ дьоллоох дьуохар төрүттэнэн Дархан далбар этээччилэр Лариса Иванова ырыа дьаархан, Балантыын Хоруунап, Марта Николаева уонна ыччат дьоммут оһуохайы өрө туттулар. Таптыр сунтаарым, таптыр сунтаарым, төһүлгэлэ дьуохарым, төһүлгэлэ дьуохарым, оһуохайын үҥкүгүн, оһуохайын үҥкүгүн, орогор дойдутум, орогор дойдутум, устарыны самабар, устарыны самабалар, этэллэбит яталамма. Сыана арыллаатын кытта Унтаартан, Кэмпэндээйиттэн, Дьаархантан кэлбит ырыаһыттар, ону кытта куоракка айа тута сылдьар хулустарбыт ыллаан, үҥкүүлээн умнуллубат түгэни бэлэхтээтилэр. Бу концертка дьон дьэ үөрдүм, дьаха сынньанным, дуоһуйдум. Ити хомус тыгыгар дьаха ыраастанным. Тоҕо маннык концертка редко дьаҕа. Бу дьаха Сунтаар күтүтэ буоламмын кэлэ бүгүн анжака үөрдүм. Биһиги бэйэбит Уус Алдан таһыдьабыт. Уус Алдан Бороҕонуттан таһыдьабыт. Бүгүн бу Сунтаардар концерттарын көрөммүт сүрдээҕин үөрдүбүт. Наһаа үчүгэй концерт буолла. Ыалластыбыт. Наһаа үчүгэйдик олох илэ ылыр дьоммутун телевизорга көрөр дьоммутун илэ көрөммүт наһаа үөрдүбүт. Мунтардан кэһиилээх кэлбиттэргитинэн оны үүтү турда араас атыыта тыйаанаттан эҥин улаханнык махталбын тиэрдэбин наһаа астына үчүгэй баай концерт көрдүбүт уонна бу тускуһааны туохтан дэлби астынным наһаа үчүгэйдик ыыттыҥ Наһаа үчүгэй концерт Маамай кими сөбүлүү көрдүн? Хаамай сөбүлүү эһигитне? Ээ, тоҕо Бу дьоро күнү дьаархаттар көҕүлээн тэрийдилэр. Баһылай Баһылайап Одун культура киинэ салайааччыта халыҥ хамаандатын кытта Һунтаартан ырыа кэһиилээх диэн кэрэ кэнсиэр төрүттэннэ. Бэйэбит тылбытын иһиттибит дии саныыбыт, ол курдук ырыаһыттарбытын үйэтиттибит, бэйэбит аҕа саастаах дьоннорбут кэлэннэр дойдуларын дьонун көрөннөр наһаа астынан бардылар. Өссө ити бу атыыттан эргиэнтэн босхо түҥэтэн кэһии бөҕө биэрэн ыытта бэйэ аһа үлэ киһитэ Алексей Петрович эмиэ онон үөрүүлэр үтүмэн. Ону то киһи киһиэхэ хаһыана наһаа үчүгэй дойду ахтылҕана диэн иһин биир баар. Ону кырдьаҕастарбыт сорох көрбөт дьоммут бөҕө кэлбиттэр. Оны дойдуларын дьонун көрөннөр наһаа астына сылдьаллартан да үөрэбит. Тыа иһиттэн кэлбит ырыаһыттар бу кэрэ түгэнтэн олус дуоһуйдубут, астынныбыт. Хайдах даҕаны халлааҥҥа көтүөхпүн кынатым хуохеп, ол курдук дойдум дьонун көрсөммүн олох сүргэм көтөҕүлүннэ. Уонна настарыанньа бөҕөтө буоллум, уруу-туру көрсүбэтэх дьоммун кытары көрсөммүн наһаа дьоллоннум, хаартыскаҕа үйэтитилиннибит. Сылдьыбыт эрэ бары астынан, сунтаардар кэһиимсэх да дьоннор дииллэрэ истэргэ олус үчүгэй. Бэл диэтэр, биир дойдулаахпыт бэйэ аһа тэрилтэ салайааччыта, үлэ киһитэ бириэмийэ хаһаайына Алексей Герасимов тэрээһин кэннэ тымныы моруоһа ханата билэр-билбэт дьонугар бэйэ аһын бэлэх гына түҥэппитэ олус үөртэ. Үлэ киһитэ диэн аатылан бараҥҥынан үлэҕин олох тохтолоһу ытыахтааххын иннигин хоччо холобулбаппын. Онтон дьэ бу хунтаардарым хунтаартан ырыа кэһиилээхтэн хунтаардар бэдьи кэһиимсэх дьоммут. Оны холобура бу тускулаана маны тута дьоҥун дьоҥун эргэҕин барытын кэһииннэн ырыаннан билиҥҥи кэмҥэ сэргэхсиппитиҥ уонна кинилэри үөрдүбүтүн көтүппүтүҥ бу хаҥаттан хаҥа кинилэргэ токкуйу үөскэтэр, саҥаттан саҥа кинилэргэ хайдыыны аҕалар диэн мин саныыбын. Сунтаартан ырыа кэһиилээх, кэрэ эйгэлээх, кэрэ кэнсиэрпит түмүктэннэ. Олус диэн үөрдүбүт, көттүбүт, дьоллоннубут, долгуйдубут. Күндү көрөөччүлэрбитигэр барҕы махтал. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан, Дьокуускайтан Тускулана Горохова, Кабельянова.